Wow, ground naithok tongo. Sini mo chwng je abo khaimani left gana ono. Face ni hwnkhe aboni 1 GB net pack winner sabo nailainai tabuk khe. Hwnkhe hai hai lamsogo mwnai tera tei ani ama babu rokni sak somoi rogo. Hwnkhe tini ni vlog wngnai. Hwnkhe ang tini kisa berai mani han phunuknai hwnwi uansukgo. Tang hwnle bo ang phungo posting khaimani tabuk bo sarik ni bo bwswk tamkha. O, saita bis hai rok tamkha. Hwnkhe kisa ani yang ang je jaga duty eba posting khaio, a gana o jaga kaham kaham. Abono kisa phunukna hwnwi uansukha ang no. Tang hwnle ang bo, mane ang bo tini first time berainai. Tang hwnle chwng posting paikhe, mane direct chwng hostel mang thango. Hwnkhe abono kisa berainai kisa jaga rok phunukna muchungo ang nongno. Abono hwnkhe kisa jaga rok phunukna. Abono tabuk kisa bo ayang khe sigle yang tola kisa nongno ang phunukna uansukha. So abono norok kha soi khe nai tongdi. Ayang kwtal khe kisa support phunugwi subscribe khai ta. So abono. Wow, ground naithok tongo. Sini mo chwng je abo khaimani left gana ono se naithogo. Hwnkhe oro hapnani uansukmani hapliya. Next time hapsinai hwnkhe tabuk. Ko han goli goli se berai tonglai se. Kisa berai thangchani hinwi ko. Abono next time o kaham khe phunuksin. Goli rok bo naina thangkhe same no Agartala haino feel wngwi tongo. Tohono mo taisa kisisa different no. Aswk to phelaya sini Tripura o hinwi kom haida. Agartala Lal Bahadur goli o hapkha se bwswk se naithok naithok tok. So omo bo kisa Agartala hin feel kisa kisa wngo. Tohono kisa different khe borok to sima thungano. Se different khe nungnai norok. Mane nogo nogo gari nungnai ha pass hoi tai ko mohai rok gari rok berajak. Pura hantha se kisa different. Ko kisa mohai rok nungnai. Mohai rok nok rok mohai rok nungnai. Aswk ta tai to different ya. Ko bali nok khe si nok gana se tongo le. Mohai rok ta. Chini Tiprasa rok. A few moments later. Khe himang himang pura o mane thai sini yang han toma lai mai to ba khe tabuk to sini ka tabuk khe ola naima se khe thaiching ni sai 8 taka kom si kom no khe abo no khe chwng no abo khai lekha decide je himi khlai je hinwi khe abo tabuk himi tong lai o. Tai kom se kom wngmano 6 ba 7 kilometer, 10 phan romdi, 10 kilometer wngmano himi thalainai. Tangmale waisa himi rok jaga rok naimano, tangmale chwng o jaga rok waisa himjak ko, mane yang tei no sini college bus phaio ko ba, mane bus bai simi nugo ta, yakung bai himi nukya ko, abono tini experiment khaina lainai. Horo khe to yakung sanai abo to simi tophano experiment khaina waisa abono himi tonglai tabuk. Yang se kha se drain se kha se swnamjak. So, abono thangrai. Bwskang twi rok kisa jaga rok phungo phungo. Wow. Ha? Sai khulumkha. Mondir tongo. Tabuk se kisa ter mansu himang himang. Hingke teisa kok sanmo so mane Bangalore ni best part tamo. Best part wngkha je norok jekono jaga o thani mane main city phan thani ko mane para hai habdi norok nung mane je lama lama buphang themani. Tak male borok saimano je buphang value tamo plus khe chwng buphang theke onek help mano mane jemon satung jora rogo buphang tola twi himkhe mane at least sori rok kisa thanda wng bwla. Ko tabuk ang tabuk oro hapkha mane aswk kolomwi bwsa der swrwksa wngwi mane emon je der aram nangwi thangkha. So norok buji manna abono best part abono je borok mane buphang onek thebalaio. Hwnkhe ko 30 ba 40 minute himani pore finally chwng chini destination eba chini hostel o sogwi nai tongo. Mane tam ta sima chwng tini himani karon ati, jemon tam sanai chwng jori kunu jaga rok sinina thangkhe mane experiment to khai nangnai haira, mane jekunu manwi saimano thangkhe abo sina thangkhe abo ke mo kaisa experiment hai wngkha. Ta slengliya tini aswk mane chwng to tang male chwng to hano hano to chwng to himya mane chwng kaisa sinani bagwi himnani bagwi kunu mane language no saimaliya aswk rosaka. So abo ta ekan ta life bai ta ekan life bai kam sinai choli thang nango. Oh, nese nese yang motor se. Bo yang badam sabo rijak, beson rijak. Aro bwskango do kaisa abo tongo, aro moi rok aro phano phaio khe ang abo nagere jodi moi rok tongo phunukna. Khe nai tongkha. Ko. Hwnkhe ang khe samani nokno moi rok phunukna hwnmani. Ko moyur. Nugwi mankha na? Ko moyur. Ko moyur ta. Tei kisa gana khe phunukma phunukma ayang bolong thang mangra kha. Nukma khana. To ang nong phunukmani moyur phano phunukre kisa kisa phano. Hwnkhe tei kaisa chini hostel phasing bo tongo. Aro khe sarik, sarik ba aichuk rogo phaio ta. Khe, mane tini khe moyur kom, mane oro bo aigir o khe moyur nugo. Ayang simi se nuksio. Tamle tini din bese nai. So, tophano ani hostel gana bo moyur tongo. Khe ang naigra ta jori sarik rogo kisa misa clip moyur rokni phungo phungano. Tophano ang oro kosto mosto masana mangnwi nukha. So, abono thangrai tabuk. Yang suka tiro tukurai iko naisiri. Ha, nobar rok nangbai ses. Aboro thangrai do. 6.5 hours later. Hwnkhe tamo kha ta siman kothona. Hwnkhe jephuru ang himi hai khe mane ani aro simi je jaga ang mane duty khaio aro je himi phaimani mane lengmani da tei emon je mwktwrwi thangkha sai hamliya. Hwnkhe abono hwnkhe ang je nong samani kisa, moyurni ani hostel gana moyur tongmani kisa chikon chikon clip phunukha mane abo bo phunukwi se maliya tang male mane time lai thangkha ba. Hwnkhe tai tamsa hwnkhe video end ma khaisingkha orono. Abono hwnkhe tei kisa reason wngkha ang o video saman je, mane YouTube ni je rule tongo ta, mane regular content eba, mane, ekdin ni por rimi phano dui din por video maro, abo se ang o video maro su, mane just, mane kisa YouTube ni rule ni mote ta kisa content phano wngkha. Tei kisa important wngkha je ang je, ani puila ni video o ang mane 1 GB net pack abo rimaliya giveaway. So, o video ni through ang mane, duijon abo rwsinai giveaway. Abono khe norok hai hai hambai. Khe tei kisa kok norok o video ni tola o bo mane giveaway abo khaimano participate. So, comment khaina ta pori. Khe abono next vlog o malainai khe ang tabuk, duijon sabo winner kha abo bo rinai. Abono hambai. Hai hai norok ano support khaima bagwi. Khe next vlog o malainai. Hinkhe puila to o video ni mane ani je sori hamya wngmani ang kaisa vlog upload khaimani mane explain khaimani, omoni giveaway khainai khe nai legarai omoni bobo sabo winner wngkha. Khe oro total noita comment hinkhe naigarai sabo winner. Ei, hinkhe oro first video, mane ani sori hamya mane ang kaisa vlog ni winner wngkha Mister Jiten Debbarma. So many many congratulations, congratulations Jiten Debbarma, nwng wngkha 1 GB net pack winner. Hinkhe next. Hinkhe chwng tabuk khe recently ang kaisa vlog upload khaimani chini college ni NSS fest ni, hinkhe aboni 1 GB net pack winner sabo nailainai tabuk khe.